Ava. O leo o so sai kumu pa ia sa sanga ka le kai au maleaso. Upo le kungu fai mai a lalase kupua kiki kongoa Samoa. Ah le malama kali kali fa kulo pa ia. Mamalai me kupua. Mau ka wave pe ai ke ku pe ai ke ngofo. Fa kulo I kupua mamalai ka wave. Kulo lo nga fofu amalie me vai ko ila maunga me malai me vai kulo kumua. La sia la o fo. Ka ngu ia inga le kai kulo faleu mau kuangiangi. Sungu ia le kala lele. Fora ulo wa kulo lele. Uleo salafai. Kulo fui faku vai kuku fingao makia ku au falkoi me vai loa. Kulo puleo mo salafai. Sarululu le makangi. Mai folau ia ngapunga ku ko ai ka ngule le mo kusa. Kulo malayo le kokoa, avaloi malakele, malayo ko finga. Malo ku mau fa kulenga ai, malayo le kalu. Malayo le fa ku ngakangi le fa se fulu. Male mo kusa. Ka fa inga moe. Fale pau maleifi. Fale o mavenga. Kulo kukuila mu. Ole fesili. O fea leo wa kiki kongo ai makapu vakas. Ale aua. Poko mole fukiafu vakasi. Ile ala falava. Aua leo poko ai le paio le kumalo. Mai lava ipo le ama faleulu. Loko ipoe, anga papa. Mukia kele, mauku fala lafa. Le aua poko mori fukiafu kasi le ala fala ngei. Paia waia kuya kuwa ngofo ko fala makua ya kafua ma inga fia mayangi le makaafo le kama inga wasa le balasi kausi vakele malu ya sale mua o fia o sau aisea yanga ele o kama fea lo fangi le uso wa fa yaku e uso musu e mawaisa musu makoa e mawaisa kikoa mavea e mawai ki vea sala inga ufa yaku e uso fea lo fangi kamba aya ufa yaku foi wo ma yelele le mangu malo awa ole nga papai ai la au le kaua kunga mafaka ngakulia ai konga makala ifei ke ai le polonga o Samoa au saloko le ai loko pue mukekele malai fala le ngalalangi ai upo le pese foi mai maka me ka le konga ka ye pe ka Samoa ka ye se maka me ka le konga ka ye pe ka Samoa ka ye se o ala le maele le mangu malo lenga kulia ai konga ma Samoa ngase yo ile kula kala fa mai le kuikonga wa malo ye koa wa malo kau ole walu kele ko sau pe au ko sau o kele ko sau se uli kau o ke sau le uli folau faki mangalo ia la le ava ga isale murianga ai se yo velo kongo le kau le kolonga le ngusinga ai fa lo alo a wai fa inga ka le fa lo alo ma ulunga le ava si le uluma fua fa lo alo ma fua ma lo fua vele velenga ava ipu ava ile so ngosuki ava ile so ngakala ava fa fiki ya wala u fa lo alo ma la fa kamali ava ke u fale wala u fa kupu ma la u kali luma fale fia kele fea nga fole ava ole upumongi ya ole ulua yava nga isale mua fa mai ole la fiko le kui mangua nga mai makama ole ifi makau le kua le ai lo kau langi e sa nga au mua leis e au fa kasi kama sale au mua
ia sila lofi sila lea sila ngakong mai lau fionga ke fongo ai mai se ole mai nga fa kukua ile kua sa mo kas se yo fa mausinga le ko sila wal fa lo maurunga le lima lupe singa lima lakas lua se fulu ava kungase a aul malai palava makukoe le fa so le fa yel pule fiu ya kau wal fa lo ye ya yel fa lo o le ava le ipo awai ale sunga kai o sanginga ava le ipo awai le sunga le fengenga e fakasa ava le ipo awai le si sunga le fafengenga ava le ipo le si fafengenga wakofu ava le ipo le si fafengenga ava le ipo le si fafengenga a ke a me le langi nga pule ale o ka ko le langi Esa cara de lei a fua. Esa cara de lei. Di ka yel. Ava leo le ipo e whainga kāle kui a kua whangofo ngofo. Ko whaile makua i a ka fua e li ka i e lu. Ava leo le ipo a wale. E o le uswhalo alo le kumalo. Ava leo le ipo a wale fionga al keke fongo. Sunga la uli al maletoa. Ava leo le ipo a wale fongo fitalai o le mota. Yonga le paliteli. Ava leo le ipo a wale fionga ile te uoloa. Yonga mulpola nelosa. Ava leo le ipo a wale fionga le suita telefono. Yonga te lupe po un semu. Yo le ava o lo toi. O le tasi a lasi. Fai ma ava oso le fai ngā malanga. Tala masinei ai le wha alo maulunga le so. Fa fikaile. Ma wama fa fikaile fa kofala yau.